Асҭыԥҳаи аҵаа бабадуи ашықәс ҿыц азы ирмеигәырӷьо дызусҭада? Аха ари аныҳәа даҽа ҷыдарак, даҽа гәырӷьарак ацуп ахәыҷқәа рзы. Убри азоуп аныҳәа аламҭалазы «Аимадара А-Мобаил» Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа рзы аспектакль «Асҭыԥҳа хәыда-ԥсада» ахәаԥшра зеиҿнакааз. Ашықәс ҿыц зегь зыԥшу ныҳәоуп, зегь реиҳа уи еигәырӷьо хәыҷқәа роуп. Дара ари аныҳәа бзиа рбоит, аҳамҭақәа ирзыԥшуп. Ҳгәыӷуеит иахьатәи ақәгылара ргәы иахәап ҳәа. 50 минуҭ рҟынӡа ицоз аспектакль «Асҭыԥҳа» иалаз актиорцәа рыхәмарра рылаԥш рзақәгомызт аҵаҩцәа. Ԥшӡа! Сыԥҳа ԥшӡа! Аспектакль цонаҵ асценаҿ имҩаԥысуаз ахҭысқәа изныкымкәа анапеинҟьарақәа рыла ирԥылон. Анаҩс дара рхаҭақәагьы аԥсаӡ иакәшартә аҭагылазаашьа рыман. Аҟәатәи алицеи-интернат арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи иҭабуп ҳәа ахырҳәааит «Аимадара А-Мобаили» адраматә театри ахәыҷқәа ирзаԥырҵаз аныҳәазы. Даара иаҳгәаԥхеит, даара ишьахәуп, убри аҩыза аперсонажқәа ыҟоуп. Ухәыҷра ашықәсқәа рышҟа ухынҳәратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳбеит иахьа. Атеатр ирзеиӷьасшьар сҭахуп мҩамш, мышьҭабзиала иахьа ихацыркыз аныҳәазы. Абри ҳзеиҿыркааит зегьы-зегьы, зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацхыраара дуӡӡа ҳазҭахьоу амобилтә еимадара «А-Мобаил» иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьатәи абри ақәгылара даара иаҳгәаԥхеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп иахьа абри зегьы еиҿызкаарц, есыҽны убас ҳдыргәырӷьарц. Даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп абри зылшара харҵаз ахәаԥшразы, даараӡа иаҳгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡаны. «Аимадара А-Мобаил» ас еиԥш агәыҳалалратә усқәа ирыцнаҵоит ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.